Дайсонның жаңы цветі чөп қалдым. Серумы. Мой любимый Чарльз Кис. Купила подружкам подарки. Дайсон магазиннен бир казак үй-бүлө менен таанышып калып, ошолордун кичинекей кызыма мармеладка берип, орозо экенимди унутуп калып, мармеладка жооп турам. Мой любимый чувак. Шла на маникюр. Самарканд деген ресторан аябай популярный болуп кетип, элдер ушинтип дайыма очередь болуп турушат.